Järgmine paar, Arseni Sevcenko, Valgam, Jarmo Danilov, Mart Nam. Järgmisenä kutsutakse Ivan Raisov, Palusalu, spordiklubi Mikkel Pajunen, Vänträ. Antti Komsele võidu saavutas Mikkel Pajunen, Väntra. Järgmisena kutsutakse Martin Burov, Faber, Talen, Vaisar, Tapa. Martin Lennikki võidus hõudas Rone Leilus, ta on peenras. Martin Komsele võidus hõudas Tanel Vaisar Tapa. Järgmine paar Martin Kolk ja ka kuni 57 kilogrammi Kalle Lagerman, Tomas Abramovičius, Joniškis. Parm 89 aastu arvusringi Maarja Eljar Kinno Kaaro. Selle võiduse Roman Kalmuks.
Esimesel matil saavutas selle võidu Sevcenko, Valga spordikooli.